Haga jingle kai I League haprenga Delhi FC Persya eka Gokulam Kerala. Haba fai shaga jingle kai ka Gokulam Kerala kalala berpelim eka Delhi FC da arla kawai. Bad ya ka gol penjob jong ka Gokulam Kerala layo bentiap aswa menkut ka jingle kai kata haga menit ka bakandai peu plus lai. Hagawai par ka jingle kai I League haprenga Aizawl FC Persya eka Sreni didikan. Haba fai shaga jingle kai ka Aizawl FC kelamat eka namrem halayin. Hadin magala syak pelim hakmat ka Sreni didikan hadu sam lakawai. Banling ba kana jing job ka Sreni didikan kadon hakerdan ka balai hakami ye khenpoin. Kad ba ka moh badan kadang ne hakerdan ka baningkong ka Gokulam Kerala kadon hakerdan ka baan. Kad ba ka Shillong la jong kadon hakerdan ka banriu. Haga jingle kai Premier League haprenga Everton Persya eka Crystal Palace. Haba phai shakre ke jingle kai baro artli ken hun kia khai tamar shigol. Ya ka shigol joga Crystal Palace layo bentap haga minit ke ban riu peun riu. Bad ya ka shigol joga Everton layo bentap haga minit ke bah pra peu sau. Haga jingle kai La Liga haprenga Athletic Club Persya eka Girona kabadan haga kerdan ka ba ar haga mi ken point. Haba phai shakre ke jingle kai ka Athletic Club kalala berpelim eka Girona dan Laila ar. Badiaki Argol juga Athletic Club layo bentiap Lengbau Alex. Baling bang dengan 6 rem ke Girona kadang jengai naga kerdan ke beningkong hakami ye point.